Hello, meic guayna ta Happy Naga Independence Day twna salou ni asei hei ni. Dikun padeih khou lungcna bammei Nagamei guay ta asei hei greetings ti tuang e. Masei guayna khou asei karialou nimei hei nuhpui kam bengmei lat khou comment hilou de asei tuang hei ni. Akai Ruangmei lat khou, Zeliangrongmei lat khou comment hei tiilou pu o. Kumbo twbi ganv khou conflict azuh ni nai ni kumpui theilayna asei hei nuhpui kam Ruang lat khou ruina comment hei tiilou. Mei question hei kaikhun lungc khou kaphian nimei lat de kumna e. Kana akhat ruina kapui kapu kathan nimei tuang question ni ni. Aniu alau sw be zaeng ruina Naga history hei ni aniu hei thay thukna thay mak khe. Kumna apui apu swna bammei apou achai khatni professors azuh ni, doctors azuh, history thayduna bammei guay khou mei tuang question hei thalou ni tuang e. Kumbo twbi ganv khou akai Nagamei history hei Indian history zauc kei bi ganv khou cham ra ramei tuang nai ni. Kum thina asei hei thalou nimei hei Naga Independence Day hei Indiamei Independence Day guang mak khou ngai rey tuang. Mei tuang lam khou salou pu o, zanmei guay. Akai tuang history hei ni unique sw e. Kum tina Indiamei ngai mak khou Nagamei ruina ngai rey tuang cho samei tei ni salou o. Mei hei aniu guay alau swmei guay history hei thay khang peyna nai ni. Na sei hei mei hei thalou ni tuang e. Mei na hamhna baihbaihmei ni nai e. Zauc kei pi ganv khou Haipou Jadonang ruina khatni Haipei Rani Gaidinliu ruina Britishmei ta chap chana rih sw e tw ni. Mei tuang lam guay khou aniu guay ruina thay siangna thay mak khe. Kumna thow kummei thaymei phengduhmei guay ruina mei tuang lam khou comment khou ni tiilou pu o. Kumna nangniw guay ruina comment hei hi chuyna hilou pu o. Chap chana pa puni mei hei aniu Zeliangrongmei musician guay khatni artist guay khang peyna kage nai tuang the. Kumbo twbi ganv khou latlu hi pi ganv khou mei hei peyna kage nai tuang ni. Thukna aniu guay kalingmei tei hi palou e sai thei kin azuh ta bam puni. Kumna masei guay ni ta request sw pi tuang the. Thangc ku the. Atuang YouTube channel khatni FB khou follow swna bammei guay ta thangc ku the. Nagamei Kuknalim.